Uill, madainn mhath dhuibh, 's math a bhith còmhla ribh an-diugh, ag obair air na leasanan seo. Agus an-diugh, tha mise a' dol a bhruidhinn air naidheachd a ghabh Aonghas Eòghainn Aonghais nuair a dh'èirich a lòn. Agus gheibh sibh fhèin air Sròn nan Gàidheal, agus tha e air a sgrìobhadh a-mach às an leabhar a chuir Iain Seoigheach a-mach, Na Banntraichean Gorma. Sin agad e, gabhaibh faighinn air Sròn nan Gàidheal, agus siud dealbh de dh'Aonghas an siud, agus a bhean air a chùlaibh, Ceitidh Peigi a' Mhoireadhaich. So, seo na rudan a bhios a dhìth ort, computer aig a bheil ceangal dhan eadar-lìon, gus an èist thu ris a' chlàr, agus cuideachd faodaidh sibh sùil a thoirt air an drochaid eadar-lìn, gus barrachd fhaighinn a-mach mu dheidhinn Aonghas e fhèin. Agus uaireannan tha mi a' cur Google Images gu feum gu math tric, nuair a thig mi feadh air faclan, no abairtean, no suidheachaidhean nach aithne dhomh na talmhaidh. Faodaidh tu lorg a dhèanamh orra ann an Google Images agus tha siud gu math feumail. Tha air sgrìobhadh an naidheachd, agus chan eil an leabhar siud agam, Back Roads Nova Scotia, ach tha Google Maps cuimseach math, tha bho nach fhaigh thu a h-uile sìon air a sin. Agus bidh mi a' moladh gu na taigh-bhìdh cuideachd gum bi iad a' clàradh na seiseanan agus gum bi peann is pàipear aca agus gun sgrìobh iad na rudan anns a bheil iad fhèin a' gabhail suim. Chuir mi, nuair a bha mi ag obair còmhla ri aon duine air a seo aig a bheil ìre car adhartach anns a' Ghàidhlig, ghabhadh seo dèanamh an ceann uair gu leth no dà uair. Ach dh'fhaodadh tu thighinn a-mach fad an latha cuideachd, is agad a' tòiseachadh aig 10 gu 4, rinn mi siud roimhe cuideachd. Agus thug mi tarraing an siud air Express Scribe turas a-rithist, gus an fhuaim a dhèanamh slaodach agus cuideachd faodaidh tu sgrìobhadh fhad 's a tha thu ag èisteachd. So, na rudan a thig às, bidh mi a' tòiseachadh, tha mi airson 's gum bi iad eòlach air an sgeulachd, no an seinneadair, no ge brith dè air a bheil sinn a' toirt sùil, gum faigh iad eòlas air an duine siud. Dh'fhaodte gum faigh iad gum bruidhinn sinn air ròlais, agus gun tig aca air an naidheachd seo innse aig deireadh a' chlas, no aig deireadh an seisein, agus gun tog iad abairtean is faclan ùra, agus gu math tric stadaidh sinn gus bruidhinn air dòighean eile gus an aon rud a ràdh. Agus seo far an tòisich sinn air cò bh' ann an Aonghas agus dè ris a bha e coltach. Agus 's ann air an drochaid eadar-lìn a fhuair mi sin. Agus cuiridh sinn, an toiseach bruidhnidh sinn air Aonghas agus an uair sin bruidhnidh sinn air na daoine a tha còmhla rium. So, cò às a bha Aonghas, cò às a tha thu fhèin? Cò às a thàinig a chuideachd, cò às a thàinig do chuideachd-sa? Tha seans gu bheil siud air an... Ò, cha do sgrìobh mi siud uile air a sin ach tha air a' phàipear agad. Ceistean a dh'fhaodadh tu cur orra. Agus cò às a thàinig a mhuinntir no a shinnsirean. Agus cò a b' athair do dh'Aonghas, cò a bu sheanair dha, cò a bu sheanair dhut. Agus an uair sin, thèid sinn taca a' bruidhinn air feadh na h-aonaich na h-Abraich. 'S ann à Loch Abar a thàinig cuideachd Aonghas, agus càit an do shettlaich iadsan, agus thèid mi a-steach Google Maps an uair sin. So, an uair sin, èistidh sinn ris an naidheachd, dh'fhaodte gun dèan sinn siud an-dràsta. Bha Alasdair, nuair a bha e òg, bha e na thrum, bha e cuimseach fileanta an uair sin, na ghille òg foghainneach, 's bha soitheach geangach a-staigh aig a' Phort Bàn 's i ag iasgach riomach. Agus bha, gosh, bha an caiptean a bh' air an t-soitheach, bha e gille làidir airson a bhith na able seaman air an t-soitheach a bha seo, 's e square rigger three master a bh' innte. Agus soitheach nan crannógan a bh' ann. Ach join Alasdair an seo gu, chaidh e air bòrd, chaidh an soitheach, fad dhà no trì bliadhnaichean bha e air ais air Uibhist is Gloucester agus Eilean Mhurchadha. Trup dha na trupan, thàinig stoirm na seann ghabh far an fhearainn, uisge is dìle is mharaidh fad seachdain. Cha b' urrainn dhaibh sìon a dhèanamh ach fuireach shìos gu h-ìosal 's a' ghaoth a' tighinn a-nuas às a' fhocsal is an dèidh latha bha sin sa mhadainn, bha i gu bhith dorcha 's bha na seòladairean a' coimhead suas am bàrr nan cruinn, 's chan fhaiceadh iad ach Camaileach a' ruith suas mun crann, na cruinn aice an sàs anns an adhar gu h-àrd leis mar a dh'èirich a làn. Dhìrich Alasdair suas crann gu mòdhach, crann mòdhaich, chaidh e suas, thug e a-mach an sgian seòladair a bh' aige anns a bhelt, gheàrr e toll mun cuairt an chrainn, 's bha an t-adhar dà throigh a thìde, car de felt ghlas shoilleir a bh' ann. 'S bha dà rionnag, dà shallas beag anns a' phìos dhen a thug e às an adhar, is iad às na speuran. 'S chuir e suas a cheann, 's cha robh e mionaid, thill e air ais a-nuas, às a cho geal ris an t-sneachda, 's cuimhneach beagan an seòladair an ceangach aige, dè tha shuas sin? A Dhia, thuirt e, chan eil sìon shuas siud ach tàirneanaich bhriste is dealanaich loisgte. Agus co-dhiù, dh'fhàg e soitheach an ceann bliadhna no dhà, 's thàinig e dhachaigh, bha nighean aige shìos sa ghleann mu shia mìle, 's bhiodh e a h-uile oidhche dhorcha, 's thug e dhachaigh am pìos dhen ghealach, dhen adhar a thug e às na speuran, 's bha e aige am poca. Dia, bha cotas cho math air, cho righin air an stuth a bh' ann 's gun dèanadh e dà bhogais. 'S bhiodh e a' falbh sìos an rathad mòr a chòmhradh ris na caileagan, 's rinn e, bha na romagan beaga a bha sam bàrr nan òrdagan aig na bogaisean aige, a' dèanamh sealladh san oidhche, cha ruigeadh e leas flash, cha robh flashlights ann an uair ud ach cha ruigeadh e leas flashlight idir a' coiseachd sìos an choille dhorcha sa ghleann, choimhead air na h-ìghneanan. Leis an dà bhogais a rinn e, thug e às na speuran. Sin agad Alasdair Innis Dòmhnaill, 's bha. So, leig mi às mo chuimhne innse dhuibh, mun tòisich mi, mun cluinn mi siud, bidh mi ag innse dha na sgoilearan na bi fo chùram mura h-eil thu a' tuigsinn a h-uile sìon, tuigidh iad aig an deireadh, agus mura h-eil iad a' dèanamh na faclan a-mach, tha e math dhuibh a bhith ag èisteachd, agus èist ris na fuaimeannan agus an ruitheam a th' aca. Agus an uair sin iarraidh mi orra, o, dè a thuig sibh, an do thuig sibh facal, dè na faclan a thuig sibh, agus èistidh sinn ris turas eile. Agus an uair sin cuiridh mi na faclan a-mach. Agus èistidh sinn ris an treas turas fhad 's a tha na pàipearan aca. Agus an uair sin, mura h-eil ann ach dithis, iarraidh mi air an duine ris a bheil mi ag obair an stòiridh a leughadh, no leughaidh sinn duine mu seach ma tha puill ann. Fhad 's a thig na rudan seo an uachdar, bheir sinn an aire blas agus diofar dualchainntean, an dòigh a chanas iadsan romagan, agus bidh feadhainn eile ag ràdh rionnagan, Alasdair, chan fhaic iad, an àite a bhith ag ràdh iad. Agus fhuair mi facal bàgh aig Dwelly airson illusion. Chan eil fhios agam an do dh'fhairich sibh siud. Ò, dh'fhairich, glè mhath. Bha e a' siubhal, an àite a bhith ag ràdh bha e a' siubhal. Agus bheir sinn an aire cuideachd, an aithne dhan a h-uile duine damn ruffles? Mar a tha e ag ràdh, tha e a' soitheach, an àite a bhith ag ràdh, tha e an soitheach. Agus ma chì sinn mearachdan, no, chan e mearachdan ach rudan a ghabhadh leasachadh anns an tar-sgrìobhadh, nì sinn siud còmhla cuideachd. Mura h-eil iad a' tuigsinn na h-abairtean agus, you know, an stòiridh air fad, cuiridh sinn, nì sinn seòrsa de eadar-theangachadh, Gàidhlig a thuigeas iad, ionnsaigh Gàidhlig a thuigeas iad. Agus stadaidh mi dìreach mar a thig ceistean an uachdar, agus bidh siud, bidh diofar ann an siud a rèir cò bhios còmhla riut. Aig an toiseach, bidh mise ag amas air gu trì abairtean sònraichte a nochdas anns an stòiridh, a bheireadh air na ceistean a thig, agus a bha na dhìth òg foghainneach. Bha siud anns an naidheachd sin cho pailt, bha e na thruim, bha e na able seaman, tha e a' nochdadh trip is trip is trip. An uair sin nì mi leasan às a sin. Cha b' urrainn dhuibh sìon a dhèanamh. An uair sin, bheir sinn tacan ag obair air na h-abairtean sin agus dh'fhaodte gum bi sinn a' dèanamh rudeigin. Fear an fhearainn, bha soras ann, fear an fhearainn, dè th' ann, agus a dh'innse siud dhuibh. Tha e ag tighinn a-nuas às a' fhogsal. So sin agad dìreach beagan de dh'abairtean às na ghabh mise suim, agus cha ruigeadh e leas, sin, cluinnidh tu na h-abairtean sin cho tric, agus Tha mi airson 's gun tog na sgoilearan abairtean a bhiodh feumail dhaibh a h-uile latha a bhruidhneas iad. Agus thug mi an aire gum biodh ann sa grunn dair, agus an uair sin innsidh mi dhaibh cò bhios ag ràdh Èirinn no càit an cuimhn' an uair. Agus an uair sin, aig an deireadh, innsidh sinn uile an naidheachd còmhla, gu gun èist sinn ris an naidheachd turas eile, agus bidh iad a-nis ga cluinntinn ceud tursan, agus ma tha buidheann de dhaoine ann, innsidh sinn siud gu fear mu seach, agus cuiridh a h-uile duine ris an naidheachd. Agus gu gun dèan sinn siud a dhà no trì tursan, agus tha iad ga cluinntinn puill, is tha mi an dòchas gum bi cuimhne aca air sin. Agus an uair sin, gu bheil iad eòlach air naidheachdan eile a tha car coltach ris a sin, agus bidh cothrom aca naidheachd eile innse, no dìreach naidheachdan as aithne dhaibhsan. Dh'fhaodadh tu, às dèidh an obair siud a dhèanamh air an stòiridh, an uair sin dh'fhaodadh tu geama a dhèanamh às, dìreach dol loidhne mu seach, well, cò mu dheidhinn a bha an naidheachd, you know, cò am fear an duine sin, cò às a bha, carson a bha iad aig a' Phort Bhàn. Ceistean mar sin. Ò, thig, agus 's aithne dhòmhsa naidheachd no dhà eile a tha car coltach, dh'fhaodadh tu sùil a thoirt air sin. No sùil a thoirt air ròlaistean eile, naidheachdan a tha car coltach ach car diofar. Tha mise airson mocaisin a dhèanamh, tha seann socsaichean agam agus socsaichean ùr, agus tha mi a' smaoineachadh gun dèanadh siud na dheagh leasan. Barrachd forais fhaighinn air Alasdair Aonghais 'Ic Dhòmhnaill, cò bh' ann, cò às a bha, agus mar a bha Seumas ag ràdh, 's e sagart bàn a bh' annsan agus 's ann à Gleann nan Dòmhnallach a bha, agus tha naidheachdan gu leòr ann mu dheidhinn cuideachd. Sreathan de dh'fhaclan ùra a chur ri chèile a rèir na h-abairtean air an tug sinn tarraing. Tha b' urrainn, ma bha sinn ag obair air sin tacan, gun tig sinn mun cuairt agus gun dèan sinn 5 no 10 abairtean eile leis a sin. 'S e artificial practice a thug mise air sin, chan eil fhios agam dè fhairich tu, ach dìreach gus urram dìreach gus cleachdadh fhaighinn an àite a bhith a' dèanamh còmhraidh mar gu nàdarra, cuiridh sinn cuideam air abairtean sònraichte. Mar siud. Agus gu bheil toil aca an naidheachd seo a thogail gun gabh e innse, nuair a rachadh iad air chèilidh air cuideigin, no nuair a thig sinn cruinn airson na seiseanan a bhios againn. Agus gu bheil spòrs ann a bhith a' dèanamh barrachd rannsachadh air Aonghas fhèin. Tha dheagh phuill ann an Cape Breton Magazine agus Mabou Pioneers agus tha fiosrachadh mu dheidhinn anns na Banntaichean Gorma cuideachd aig cùl an leabhair. 'S aithne dhòmhsa co-dhiù dà naidheachd a ghabhas faighinn a tha gu math coltach ris an naidheachd a ghabh Aonghas an seo. Sneachda Mhòr Mabou agus gabhaidh siud faighinn ann an Sgeulachdan Alba Nuadh. Agus tha mi a' smaoineachadh gun do dh'inns Aonghas Cù an naidheachd seo cuideachd agus bha mi an dùil gun robh siud anns a' bhrathach, cha b' urrainn dhomh lorg fhaighinn air. Sin agad, sin uile a th' agam. A bheil ceistean agaibh? No molaidhean? No ceartachadh?